maen nhw'n gadael ysgol yn methu siarad Cymraeg. A dyna pam da ni'n galw ar Lywodraeth Cymru i weithredu'r polisi maen nhw eisoes wedi cytuno arno, sef dileu Cymraeg ail iaith a cael pob un disgybl yn dilyn yr un llwybr iaith o'r cyfnod cychwyn ysgol hyd y diwedd. Gyda un nod penodol iawn. Ar ddiwedd y degawd yna, maen nhw'n gadael ysgol yn hyderus yn siarad ac yn gyfathrebu yn y Gymraeg. Felly, ni'n colli 26,500 pob blwyddyn. Mewn degawd, ni'n colli 250,000. A rhaid i pethau newid go iawn. Rhaid cael newid radical os ydy'n sicrhau dyfodol i'r Gymraeg. So, dwi'n cynrychioli Syflag, sef corff sydd wedi cael ei sefydlu i brwydro am addysg Cymraeg yn Sir y Fflint. Herwydd dyna beth ydyw yn Sir y Fflint. Mae'n brwydr. Mae ond 5 ysgol gynradd efo ni. A mae 3 ohonyn nhw wedi bod o dan bygythiad yn ystod o 5 mlynedd diwetha. Mae'n sefyllfa ancredadwy pam chi'n meddwl beth sy'n digwydd yn siroedd eraill yn Cymru. So 5 ysgol gynradd Cymraeg sydd efo ni. Yn yr 80au, oedd 1,000 o ddisgyblion yn ysgol Maes Garmon yn y Wyddgrug, yr ysgol uwchradd Cymraeg yn Sir y Fflint. Erbyn heddiw, ond 500 o disgyblion sydd efo ni. So mae'r iaith Cymraeg a addysg Cymraeg yn Sir y Fflint wedi symud yn ôl yn Sir y Fflint. Mae'r sefyllfa yn hollol warthus. Mae Plaid Lafur yn gofyn am miliwn o siaradwyr Cymraeg a Plaid Lafur sy'n rhedeg y cyngor yn Sir y Fflint. Felly mae'n bwysig dros ben bod nhw'n dechrau dod i arian a i wyllus mewn i addysg Cymraeg yn y Sir, neu fydd y Cymraeg yn diflannu o Sir y Fflint. Felly mae yna her enfawr iddyn ni yma. Yn Wrexham dros y ffin, mae mwy o ysgolion Cymraeg yn cael ei datblygu, mae hyd yn oed posibilrwydd o ysgol uwchradd arall yn Wrexham, ond mae sefyllfa yn Sir y Fflint yn hollol wahanol. Felly mae rhaid i pethau newid yma.